Именно Эркан хатылыаҕын сөбүй бу бальзам истэхпинэ диэн бу Зинаида Ивановна лекциятыгар маннык офиска кэлдэ бар да бар, бар да бар диидинэн ыйыппыттара. Биирдэ кэлбитим, ону тоҕус толору киэһэ оччолорго антах үөһэ баппатаҕым тахсан бараабытым. Ону все к лучшему эбит, баппатаам да үчүгэй эбит, онно атын киһи кэпсии турар этэ. Онно миэхэ төбөм, онтон иккис сырыыбар кэллим, ол онно уже Зинаида Ивановна, онно уже киһи аҕыйах этэ. Ону спокойно киирэ олордум, ону кини Кэпсээнин истэн бараммын, кини врач-эндокринолог, республиканскай балыыһа заведующайынан үйэ тухары үлэлээбит дии. 5 сыл үлэлээбит дии, стаж медицины. Уонна врач-эндокринолог дии оҕолонорбут бу эндокрин систиэмэни аатыгылыктаах ити оҕо сыстара Ол кини научнай баайты кэпсээбитэ бу клеткалар. Мин бэйэм была физика үөрэхтээх буоламмын. Ону на уровне науки ылыммытым. Боростуойдук кэпсээт. Ата боростуойдук кэпсээбитэ, буолан баран именно били наукалаах. Киһи клеткаттан турар, это уже все тела состоят из молекул, это уже физика была. Ол Зина Ивановна улаханнык махтанабын. Кинини истэ сылдьаммын, бу билигин кыысчааммын куон олоробун диэн оҕоломмуппар бастакы улахан туу биэрбикки кини буолар. Спасибо. Махталым улахан. Наука буолтан Борскол ботаника туһунан Оны ити Раиса Васильевна, ой, Раиса Лазаревна туохтаата. Олор көрдөрөбүттэ, уруһуйдаабыт. Биһи компания булана билэҕит казахстанскай продукция вообще иһэ сылдьаҕыттар. Аха. Иһэҕиттэр. Иһэр буоллахыт, ну уже билэр буоллахыт. Составы Хорох билбэт Просто мен испэт киһи бар да. Испэт киһи бар да. Мен хаҥаҕалатыбыт. Хаҥаҕалатта. Иһэллэр били одоннор экалар хатанар үһү эрэ диэн мен на словах ураҕынан эрэ иһэллэр. Потому что неудачные коин болбут болон безвыходная ситуация курдук болон иһэр иһэллэр. Так үчүгэй билбэттэр. Оттон туох бальзамны хаҕалыҥта буллаҕына бу 68 сыллаахха биһи учуонайдарбыт Советского Союза диэн буолар буоллаҕа дии. Олор хаҕалаабыттар. Оннун урукку бириэмэҕэ булланна били холодная война билин курдук Американ кытта кап дойдулары кытта оччотоһуат уонна сэриигэ бэлэмнэнэр этилэр. Онно буллаҕына урут партия диэн партия эттэ даҕаны барытын толоруохтааххын курдук оннук туоат. Онно учуонайдар хомуйаннар буланна придумайте формулу, которая будет бардыгар действует. Ону бар аһуон сылларга уже формула бар эбит. Ол формула диэн тугуй? 186 бу туох бу маннык кып-кырычаат спрей концентрат Павла ити билигин иһэ олороҕут уутун аха онно буллаҕына манна барыта туох баар 189 оттон 250 микро-макроэлементов баар уонна буллаҕына ксантона диэн билэҕит уонна бу pH сэттэ ыалы 35 киһи хаана буллана тоҕо ыарыы иин үөскиирий да оҕолорго иин барыта тохтуур потому что биһи хааммыт эппи хааммыт буоллаҕына аҕыран хаалар сахалыы эттэххинэ окисляется аҕырар буоллаҕына хаан хамсыыра эт үүнэрэ клетка нормальнай буолара барыта кэхтэн киирэн барар Ону хайда өйдүөххэ сөбүй? Биһи барыта клеткаттан турабыт дии, миллиарды клеток. Ону буллаҕына аспыт үөрбүт буолан мөлтөх. Аны экологически биһи постоянно буллана бу даже кыһыннары массыына бэйэ күүрэр ол гааһын иин бартын тыынабыт. Аны аспыт үөрбүт бу бурдук аһа барда. Мин бэйэм да кыҥылаппын даҕаны бурдук аска наһаа охтобут. Мин наһаа минньигэһи сиибин, ол всегда в теле. Это неправильное питание диэн буолар. Онутон биһиги өссө Советский Союз оҕолор буоллахпыт дии, биһиги элбэхпитинэ. Хэттон биһон сыллааҕы дьоннор буоллахпыт диэбит. Ону буллаҕына урут наһаа маннык минньигэһи сиэбэккэ балык, натуральный эт, натуральный үүт игин иһэн улааттахпыт дии. Онон доруобуйабыт иһин бэттэх соҕус. Ол баран буллаҕына билигин билиҥҥи оҕолор буоланна бу эһиги доруобай клетка бу маннык буолуохтаах барыта. Она должна быть здоровая, он булан бу иһигэр булан микроэлеменнар игин бэ бааллар. Тоҕо билигин наһаа ити бесплодие игин баар буолла. Потому что клетка здоровый наһаа кэхтэн окисляется диир. Мыччыстыбыт курдук буолар. Ол муччун наада буллаҕына бу иин араас атака свободных радикалов диэн. Ол киир-хаах манна клеткаҕа киирэн хаалар. Клеткаҕа киирэн хаалар. Клетка буола бу маннык мыччыстан киирэн барар. Оччоҕуна буланы ыарыылар үөскээн киирэн бараллар. Ыарыы диэн буллаҕына тугуй? Хроническай ыарыыны биһи ону үөрэнэн хаалар. Хроническай гинекологическая проблема. Билигин бары кыргыттар ээ чүөчэлэр булахаччы оҕо айнаадыйар оҕону хайдах доруобай буоларын иһин барытын ону истээри кэллэххит основном да. Маннык клетка оннугар буолабы маннык клеткалар даже оҕо үөскээтэҕинэ оннук клеткалар баар буоланнар билиҥҥи үйэҕэ мөлтөх доруобуйалаах оҕолор үөскээн эрэллэр. Даже буоланы ону көрүөххэ сөп мин буоллаҕына бу Хэттэ уһуллардаах үлэлээн киирэн барбыппар буоллаҕына аутизм диэн диагноһа вообще билбэт этибит. Аутизм диэн. Билигин попаанна барбыт да. Аны булларна оҕо куһаҕаннык саҥарар диэн. Биэстэбитэ билин бу вообще сатаан саҥарбат оҕолор баллабыт да. Оннук диэн эмиэ олох суох ну, суох түс. Оттон уонна булларна ДЦП диэн. ДЦП диэн эмиэ наһаа билигин тарҕанна. Ол ыарыыгын диэн буоллаҕына мин үлэлээн киирэн барбыппар олох да суоҕа этэ. Тоҕо оннугуй буолар? Клетка маннык поврежденный. Аны буллаҕына клетка оҕо үөскээбэтэ диэн бу маннык клеткаҕа буоллаҕына сперматозоид киириэхтээх буоллаа дии. Ону бу маннык клеткаҕа киирэн, клетка барыта свободным радикалами кири хаала маннык мунньан хаалар, сперматозоид хатан киирбэт буолан хаалар. Аны сперматозоид эмиэ хамсыыр, хвостиктаах да. Ол хамсыырыгар буолла бу коэнзим Q10 диэн энергия баар буолуохтаах. Коэнзим Q10 билэргит буолуо, ол буолла фермент молодости диэн ааттанар. Ону уже билигин ити аутизмнаах айын оҕолор булан ол ферменнары эмиэ аҕыйах буолар. Коэнзим Q10-тэрэ. Аҕыйах буллаҕына мэйии клеткатыгар оннук аҕыйах буллаҕына оҕо материалы ылыннара, онтон вообще нервная клетка поврежденная буоллаҕына ити аутизм иһин диэн ыарыылар баар буолаллар. Аны буллаҕына ити ДЦП диэн. ДЦП диэн тугуй? ДЦП буоллаҕына эмиэ бу маннык клетка оннугар бу маннык клеткалаах оҕолор үөскээн тахсаллар. Поврежденные клетки диэн. Оттон буллаҕына ол клеткалары биһиги бу биһиги продукциябытын иһэн продукциялары наһаа тохтообоппут билэҕит дии. Манныктары испиккит? Испиккит Манна буллаҕына бу клеткалары бальзамнар да буоллун, бу спрей Павлова да буоллун, Smart Lux диэн биһиэхэ продукциялар бааллар. Олор иһин барыта киһи клетката, поврежденная клетка, бу нормальная клетка буоларыгар туохтуур, көмөлөһөр. Аны була бу биһи продукциябытын умные продукции диэн ааттыыллар. Ханна слабое звено буланнар, онно булланна чөлүгэр киллэрэр. Регенерация клеток диэн. Регенерация клеток булланна везде есть. Урут буоланы били наһаа нервинэйдээмэ нервнай клеткин өлөр диэн. Билигин буолана оннук буотах нервнай клетка эмиэ восстанавливается. Потому что бу биһитини биһи продукциябытын испит испит дьоннор били комаҕа киирэн бараннар маны усиленно истэхтэринэ особенно на головной мозг бу смарт люкс тохтуур ити ковид игин кэнниттэн памяттара памяттара иин мөлтөөбүт дьоннор бу маны истэхтэринэ. Маннык клеткаттан маннык клетка үөскээн тахсар. Это нормализация этого, да? Или же, например, яйцеклетка клетката бу маннык поврежденный буоллаҕына, хатаан оҕо үөскээбэт буоллаҕына, бу биһи продукциятын истэхпитинэ маннык клетка тахсан кэлэр. Ити благодаря этому гормональный фон ити Аида кэпсээбитин курдук мин төһө да төһөлөөх айын сылдьыбытым даҕаны мин хатаан үөскээбэт этэ диэн. Улаата бу, бу продукциялары именно микро-макроэлемент баар буолан онно буолана поврежденный ксантоны диэн тугу билэргит буолуо дии ксантоны диэн. Ксантоны диэн буоллаҕына куһаҕан клетканы оборон ылан боростуойду өйдөөтөххүтүнэ таска таһаарар. Или же бу клетка окисляйсып аҕарар процесс тохтотон кээһэр. Например, Чэ, бу остуолга көрдөххүнэ ксантоны булана лимоҥҥа, цитрусовайдарга игин баар. Биир лимоҥҥа буолана түөрт түөрт разновидность ксантоны киирэр. Именно свободно-радикальное повреждение буолбут тугу клетканы нормаҕа түһэрэр бу ксантоны диэн ааттанар. Ону булана ксантоны айылҕаҕа холбооннор от симэһинин соктар фрукталар симэһиннэрин ыланнар бу 189 оттор фрукталары киллэрэннэр бу именно концентрированный баар продукция буолар кир хах баарын туохтар свободно радикальнай соли тяжелых металлов да буоллун вирустар да баар буоллуннар или тэллэйдэр грибки грибки баар буоллаҕына ону бартын булан аны таһааран кэһэр. Өскөтүн буллаҕына клетканы үчүгэйдик аһаппатаххына диэн клеткаҕа достаточно микро-макроэлемент биэрбэтэххинэ клетка буоллаҕына маннык туохтуур мыччыстан хаалар. Мыччыстан хаалан баран это оннук клеткалар булан тыыннаах буллахтара дии. Кинилэр була бэйэ-бэйэлэрин кытта сыстыһан киирэн бараллар. Ону хайда өйдүөххэ сөбүй? Ол клеткалар булан элбээн-элбээн искэн үөскэтэллэр. Ол искэн диэн була чүөчэҕэ туох буолуон сөп? Миома матки, да? Киста яичника диэн кистаны иин бартын этилэр вот да. Киста любых органов это было поврежденный клеткалар бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык силбэһэннэр искэн үөскэтэн киирэн бараллар. Искэн үөскиирэ буолана сразу буотах годами хас да сыл даже эдэр хаастар например кыыс быдьаарын булланна месячная кэлэригэр наһаа ырылаахтык хоруктар кэлэр буолар дии хоруктарга олох ытынан кэһэллэр дии ол аата буоланна кинилэр клеткалара бу маннык клеткаҕа чугаһаабыт диэн ону буланна бу биһи продукциятын иһэн киирэн бардахтарына именно ыйдааҕалара үчүгэй буолар туохтара именно гормоннары үөскиирэ эмиэ тупсан киирэн барар. Аны манна буланна өссө ити искеҥҥэ кубулуйбут мутагенный клетки диэн аатталлар. Мутагенный клетканы тохтуурга булан иммунолюксин. Оттон манна Кыра бутылочкалар, именно люкс бутылкалары. Ол, ол клеткалары именно бу онкологическай, онкология икки көрүҥҥэ арахсар. Доброкачественные уонна злокачественные диэн. Доброкачественная клетка буоллаҕына туох все вот эти кисты, миомы, это считается доброкачественные. Онтон иммунитетын олох иммуннай клеткан суох буолан хааллаҕына, бу маннык клеткалар түргэн баайытык злокачественныйга кубулуйан хаалар. Онно былаана ити рак шейки матки диэн или же фиброзно-кистозная мастопатия кубулуйар рак молочной железы. Ага, ол буллаҕына уже показатель эмискэччи буолуон сөп. Любой киһи стресстанна, Любой киһи инфекция баар, ковид игин сөп. Особенно бу ковид кэнниттэн наһаа эдэр дьоннор ковидтаан бараннар наһаа элбэх онкология баар буолла. Ону барытын суох гынарга именно бу иммунитеты күүһүрдэргэ иммунолюкс диэн эмиэ продукция баар. Ол иммунолюкс буоллаҕына киһи иммунитета низкай буоллаҕына, кыракый буоллаҕына таһааран биэрэр. Оттон сорох ыарыылар буоллаҕына иммунно аутоиммунный диэн ыарыылар бааллар. Ол аата буоллаҕына образуются клетки агрессивные, мутагенные клетки, которые начинают повреждать здоровые клетки. Системные ыарыы, системная красная волчанка, аутоиммунный тиреоидит, ага. Фиброзно-кистозная мастопатия тоже может быть. Аны сахарный диабет, аны сүһүөх ыарыыта, ревматоидный полиартрит. Ол аата бу маннык клеткалар нормальный клетканы сиэн киирэн бараллар. Простойды эттэххэ сиэн диэн именно начинает порождать. Ону буолана били иммунолюкс диэн бу именно бу куһаҕан клетка үөскээбитэ, маны бу клетканы сиэн киирэн бара буоллаа диэн. Ону биһи иммунолюкс пополна бу атипичный куһаҕан клетканы булан ылар уонна аччатан кээһэр. Кини действиетын бу нормальный агрессивный состояниены тохтуур. Онно, например, биһиэхэ наһаа элбэх бу именно гинекологическая эрэ буолбакка, ну, у меня есть подопечные, которые буоллаҕына бронхиальная астма. Бронхиальная астма гормонозависимая. Это тоже считается аутоиммунной агрессией курдук. Агрессивные клетки. Ону бу продукцияны иһэн бараннар, ол гормон иһэллэрин тохтоппуттара. Аны системная красная волчанка диэн. Онно буоланы били бу аутоиммунная агрессивная клетка действиета туохтуурун кыччатан надо гормон биэрэллэр. Гормональное лечение пожизненно. Ону буллаҕына бу манна кэлэн бу биһи продукциятын иһэннэр ол именно бу агрессивная клетка тахсарын тохтотон кээһэн ол гормональный препараттартан эмиэ тохтотоллор. Аны гинекологтар ити эһиги ЭК-ҕа ыйын барар буоллахтарына, чүөчэ ЭК-ҕа ыйын барар буоллаххына, наһаа күүстээх гормональнай препараттары биэрэллэр син. Ол тохтор буолан аҥаардас биир эрэ противопактан не то что осложнение. Например, любой тугу ыллаххатына маннык кумаах курдук аннотацията баар буолар дии. Аха көрөргүт буолуо. Уонна онно буоллаҕына побочные эффекты диэн баар буолар. Бу маннык сылы талбыт побочные эффекты. Именно гормональные все препараты, они способствуют тому, что хаан хойдор. Хаан хойдор, хаан хойдон буоллаҕына или же повреждение сосудов буолар. Бу маннык аннотациятыгын иһин биир ааҕарга буолуо. Или же, например, наһаа оннук били бу именно бу маннык поврежденные клеткалары, маннык поврежденные клеткалары ЭК баралларыгар буолана били туох биэрэллэр наһаа элбэх гормональнай препараттар хоманнык буола сатыырыгар. Оны иһики булан бу биһи продукциябытын истэхэтинэ ол препараттар на кратковременный период иэххитин сөп. Для того, чтобы женщина беременела, иногда было анализтарын гормональный профиль көрө-көрөлөр үс ыйга ыллар, онтон алта ыйга ыллар, хорохторго вообще тоҕус ыйга ыйынан дии. Ону буллаҕына өскөтүн бу биһиги продукциятын иһэ сырыттаххына, бу алта ый оннугар үс ый иһигэр иһиэххитин сөп. Ол препараттар биир күүстээх время было. Уонна бу маннык именно хойдубут хааны, поврежденный клеткалары игин бу биһиги продукциятын иһэн ырастанан иһэхт. Ону хайда өйдүөххэ сөбүй? Эһи бу бары хозяйкаларгыт дии. Ону чэйгэ чэй оргутарбыт бутта. Чэй оргутаҕыт, онно периодически чайникытын быраҕат. Тоҕо? Китиэн накипь образуется. Даже вода имеет свойство, били, туохтур, окисляться. Окисляться и туохтур. Ону оннук туохтааҕар наадатыгар буолана именно бу маннык. Ууну постоянно иһэр тахатына, эһиэхэ буллаҕына сосудтаргытыгар, клеткаларгытыгар барыта ырастана сылдьаҕыт. Ырастанан сылдьаҥҥыт, соответственно, бу маннык клеткалар элбээн тахсаллар, уонна хааҥҥыт хойдоро, хааҥҥыт хааҥҥытыгар ол гормон испит остатки маннык таһаарар, таһааран иһэр. Уонна оттон сорох чүөчэлэр бу маннык биһи продукциятын истэхтэринэ даже буллаҕына вторичный бесплодиелаах чүөчэлэр бэйэлэрэ без никаких эко беременна буолаллар. Ну, вкратце туохтаатым. Бу тугун улаханнык кэпсии сатаабатым. Именно биһи продукциябыт хайдах клетканы, разрушенная клетканы бу здоровая клеткаҕа кубулутарын кэпсээн. Вопрос как раз биһиэхэ Мин маны вопростаахпын. Эти ТТГ диэн гормоннаабыта. Тиреотропный гормон. Ага, вот. Ону мин билэр ол кыргыттар булаан иһэ. Эминэн түһэрэллэр эбит ол ТТГлары. Да. Эминэн түһэрэн бараннар, баран эколонан кэлэллэр. Ону мин бальзамнар иһин диибин. Ол эми кытта одновременно. Ага. Вот эти билиэхэ биһиэхэ билиим гармония диэн кэллэ. Онно баран кэлэн бараннар хатамматтар. Это это эмкит временнere түһэрэрэ буолуо диибин. Это я правильно говорю или как? Он навсегда түһэрэр дии эм пошел. Потому что была гормоны, вообще гормональный фон очень били ювелирный туох үлэ курдук. Аха. Мин эндокринологты хиджаным буллаҕына маннык биэрэҕин, онтон булланы чүөчэлэр бы эмоциональный буллахпыт дии. Вроде бы подобрали. Там обычно ТТГ низкой буоллаҕына гипофункция щитовидной железы ТТГ-да үрдээн тахсар. Ону буллаҕына тиреотропный гормон биэрэллэр. Ону подбирайдыыгын биир таблетка сөп буолар. Хорохторго балтараа, хорохторго икки таһа орук. Уонна ханнык эрэ эмоциональный туох баар буолла даҕаны ол биэрэр дозата уларыйан хаалар. Оччо гормону эмискэччи маны тахсан кэлэр. Киһи туга реакцията чүөчэлэр недаром говорят туох дииллэр былыттаах халлаан курдук гормоммут эмиэ маннык уларыйа сылдьар. Аны онно тохтырга буолна билигин ити гормональный диэн гармония диэн баар буолла дии. Именно уровень щитовидной железы маннык щитовидная железа вообще любой железа именно эндокринная железа барыта взаимосвязанный. Онно бу мин били женщина превращается в бабу-ягу диэн били утилизированно кэпсээтэхпинэ эмиэ оннук курдук потому что кып-кыра органнар наһааннык улахан буотахтар бу щитовидная да железа поджелудочная да железа яичник даҕаны уонна гипофиз барыта бу кыра баай органнар быччаххай диэн сахалыыта Ол быччаххайдар буоллаҕына гормон бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстээн эйэлээхтик, үчүгэйдик үлэлииргэ ону буолан регулируйдуур дьахай уустук. Аха. Ону буолан просто бэйэҕитин кэтэн сылдьар хатыннаата. Например, буолан били биһиги бу Саха сиригэр эндемичная зона диэн ол аата буолана вообще Йоппут олох тиийбэт. Йоппут тиийбэт буолан буоланна оһолуйун биһиги может эмоционально атын омуктар курдук муора тыһа тохтор ити итальянкалар ити грузинкалар игин ажахат темпераментный харахтарына онньоут тохтаабыт паай бии буолана арыналаан потому что у нас этих гормонов мало мало Аны буолана наһаа элбэхтик истэххинэ буолана ити хорохтор буолан этилэр. Ой, мин гармония иһэн бараммын дэлби ырдым дииллэр. Ол аата наһаа бу аргый наллаан сылдьыбыт гормоннар били иһин бир биһи тыынабыт туохтугут ыйдаабыт кэлэр олоробут влюбляем сиэн барта иһин бир эмоция буоллаҕа дии. Ону эмискэччи буоллаҕына бу маннык таһааран кэһэллэр. Оччоҕуна барыта били түргэнник умайар диэбит курдук. Наһаа таһаран кэһэр эмиэ оччото суох. Потому что ол таһаран хаастаххына атын туохтарга эмиэ охсон киирэн барар железаларга. Оһолин булаҕына иһин биир гормональнай профили, өскөтүн эһиги женскай да гормоҥҥа хайдах дьайарын иһин биир маннык наһаа эмискэччи маннык долгун курдук буолбакка постепенно таһарытта. Ону Мин на собственном примере хеп, мин булан туби хим бир хатайдыгар олор буллан, денденичный болма хеп. Оны булана бэм үлели хижарын эме УЗИ көрөр этим. Ну, хотя у меня специальность, но я всегда сама смотрела. УЗИ щитовидной железы, он ис иһиин бартын бэм көрөр этим. Командировкаба тахан хороор УЗИстер хоккулалар, очоҕо стационарный тугу ылан баран көрөр этим. Ону Оттон биирдэ көрө сылдьарым просто һынньана олордум уонна күөмэм ыарыйда дии санаатым. Онно ыллым даҕаны маннык бэйэм көрдүм. Арай көрөн баран хараҕым иччиэн узеллаах эбиппин. Аа, уу диэн бараммын тохтоотум уонна кыра дозаны чэ ол уже төрдөммүн ааһан баран. Аны булана эдэр чүчэлэр били уже гормональнай тохтара низкай буоллаҕына 35 саастарыттан женскай гормоннара кэхтэн киирэн барар. Ол кэхтэн киирэн бардаҕына ис органнарын, ис гормоннарын эмиэ үлэтэ түһэн киирэн барар. Түһэн киирэн бардаҕына бу щитовидная железан тас эйгэттэн, тас аскыттан, үөлгүттэн, халгынтан йод ылаары кынар, ону йоппут суох буллаҕа дии. Аны ол бу Ол морской капуста да, морской балыктар иһин биһи улаханнык сиэбэт буоллахпыт дии. Оҕо илин буоллаҕына щитовидная железаҕа искэннэр үөскээн киирэн бараллар. Кистаалар, тутуохтар. Аха. Үскэн киирэн бараллар. Ол үскиллэрэ диэн Щитовидная железа бу маннык буолар. Бабочка Аны бу или же размера саһардаххына кыччаан халыр. Или же эдэр сыдьаарын маннык уланы щитовидная железа улаатан киирэн барар. Били элбэх йоду ыла улаатар. Щитовидная железа. Ага. Или онтон после 35-40 уже гормонун аҕайаатаҕына бу щитовидная железа кыччаан хаалар. Ол оннугар буоллаҕына били йоду ылаһатаан манна туохтар үөскээн киирэн баллар. Узеллар, кисталлар игин. Аны булана гормональный профилин эмиэ кыччыыр буоллаҕына щитовидная железа чаще всего бывает маленькая. Аха, онно бу маннык искэннэр үөскээн киирэн бараллар. Ол искэн диэн уонна ана били гормональный анализ көрдөххүнэ туох буолар. Или гормона тиийбэт буолар. Оччоҕуна биһиги гормон таблеткатын биэрэбит. Оччоҕуна бу наһаа улаатары постепенно кыччыыр. Уонна ис органнарга месячные кэлэрдигэр эмиэ нормализуется. Но подобрать это лечение очень трудно. Ага. Онно бу биһиги туохтарбыт это натуральная гармония диэн. Кимиэ да купулла дии. Көрдөрөммүт. Ону иһэн киирэн баттаххына бу олохто кыччаан хаалыан сөп. Или же гормональные препараттары, это йод-тирокс, элтироксин диэн биэрэллэр. Ону уже потребность кыччаан хаалар. Оттон наһаа перебарщик гыннаххына бу мантыйан буолланна бу маннык кыра баҕайы капельно маннык биэрэҕит. Ону буланна инструкциятыгар манна любой туохха апробация инструкция диэн баар буолар. Онно буланна просто для профилактики икки капля диэн, оттон для лечения алта капля диэн. Да? Онон наһаа эн буллаҕына чэ хайдах Ото үчүгүн хеп ону буллана ону хайда өйдүөххэ сөбүй? Бу биһиги организмы ат курдук баран иһэр, баран иһэр син. Ону эн друг оны элбэх баай тугу биэрдин. Аха оны биэрдин. Онно хлыстом сайар курдук сайаҕын. Именно тоққун. Оччоҕуна буллана бу хорохтор маннык меня было, мин буолана просто миэхэ узеллардаах этим, от була мин постепенно испитим бииртэн, иккиттэн, үстэн, алтаал тохтооппор мин уже маннык буолан киирэн барбытым. Потом мин уже хастах буллаам, седьмой десяток пошел. Онтон буллаҕына кыччатан-кыччатан Аны бу хорохтор буланы ити били хаһан эрэ занятие ыыппытыгар эмиэ мин сүүрбэ капляны иһэбин уонна утуй да утуй буолабын диэн ким эрэ эппитэ. А? А, 15 капляны Оччоҕуну буланна наһаа биэрэн эмиэ буланна бу щитовидная железа ат курдук өйдүүбүт сөп. Ону охсор, оны буланна Амастан түһүүрэ, онто буолан охтон хаалар. Оннук. Кыама буолан хаалар. Эһиги представьте, аты буолан хаста даҕаны күүскэ баҕай сайтала да сайтала буолан Он ударные дозы диэн. Это нельзя делать. Именно. Норманы хас баҕарый здоровый человек Икки капля. Икки капля. Икки капля. Постепенно, постепенно. Эһиги буллаҕына бэйэҕитин кэтэнэн көр. Мин этэбин дии, мин буллаҕына амастан биир капля, онтон икки капля, онтон постепенно үчүгэйбит мин били кэтэнэн көрөҕүт. Алта капля тохтооппор буланна арай наһаа куттас курдук буолан хаалбыт. Куттана бу, туохтан эрэ куттанаҕын, онтон сүрэҕин хэлибириир, онтон булан хаамаргар буллаҕына били аҕылыы-аҕылыы хаамабыт. Бу диэн анализ бэйэҕитин кэтэнэн көрөҕүт. Аха, потому что нормально, оттон ол 15 капельны испит кыыс буолланна бу маттата тэлбит маннык мыччыстан халлаҕач. Учуону утуйа сылдьар. Или тем более онкология Ага, тем более наһаа именно бу гормональный туох адьакай тонкай. Наһаа уларытан кээстэххитинэ ону восстановить работу этих желез, это будет очень трудно. Оһолен не перебарщивать, особенно бу гармонияны. Ну, бу маны буллаҕына истэххитинэ лишнее туалеттан тахсан хаалар. Оттон смарт эмиэ тахсан хаалар да? Смарт эмиэ туохтур. Ана оттон именно бу продукциялары туохтур лишний организм таһарын кэлэр. Онтон именно бу маны бу маны даҕаны эмиэ лишний не перебарщивать. Потому что бу манна было женские гели фитоэстроген. Фитоэстроген диэн тугуй? Фито – это трава, эстроген – это гормон. Фитоэстроген. Бу маны эмиэ буллаҕына слишком перебарщивать тоже не стоит. Потом бэйэҕитин каждый индивидуально Хорох дьоннор, хорох чүөчэлэр маннык үс коробканы тохтаабыттарын кэннэ били миомалаах тохтор буолана били выделение бэйэ тахсар. Ол аата лимфостаз или искен или отек баара була маннык таска тахса киирэн барар. Онтон булана ко мне обратилась одна женщина, кини булана хас эрэ коробканы тохтаабыт биэс хаста коробканы туттубут этэ. Субуруччу аха. Ото менопаузалаах именно ыйдааҕы кэлбэт түөчэ. Онтон буллаҕына туох диэбитэй? А онтон бу сүһүөҕэ ыалдьан киирэн барбыт. Аха. Ону ону эн тоҥорбутун да суох диир. Такой же режим, такой же это диэн аха. Ону эмиэ били наһаа переборщи гыннаҕына именно былана били чүөчэ гормоннара били аллараттан үөһэ надпочечника маны уруһуйдун да женщину ким уруһуйдуур чүөчэни чүөчэни уруһуйдаан ону көрдөрүм ини именно переборщи гыннаҕына киһи кэннигэр буолан надпочечники диэн баар это который выделяет полно гормоны ага Оттон мин олох уруһуй сатаан уруһуйдаабаппын ол икки. Боростуой Главный орган Потому что была на эти эһиги оттон истэргэ буолуо или билэҕит чакры диэн бар дии. Меридианы, каналы, чакры. Билэҕит дии? Киһи гормона эмиэ оннук туохтар. Маннык үөһэ аллараттан үөһэ баран, отто була маннык аллара түһэр. Хапсыы сылдьар. Ол эйгэҕэ буланы ону хайдах даҕаны бу аппаратынан ымыртыннан да тугунан да киһи олох хатаан көрбөт ону. Например, буланы ити кытайдарга цигун диэн бар дии. Аны харта иһимэн барамын кыны-кыны тураллар дии. Кыналлары диэн биһиги өйбүтүгэр ол киирбэт. Ол баата бу энергияларын маны хамсаталлар. Тыынаннар, вдох, выдох гынаннар bunны үөһэ аллар түһэрэллэр. Ол аата ис органнарын именно быччахайдарын быччахай диэн буолана гормон таһаарар быччахайдарын күүһүттэн биэрэллэр. Или каналы, или бу хамсыыр доктор. Или же буллаҕына эти восточные танцы диэн бар вот тоҕо ону били наһаа тохтуулар тохтуулар потому что бу манан тахсан үөһэ тахсан баран киһи били именно аллара бу чакрата или аллара женская туга үчүгэй буоллаҕына она и жива чүөчэ буоллаҕына тын эрдэ киһиэхэ оннук баар умаран эркии киэнэн наһаа оннук буотах именно чүөчэлэргэ хэп өскөтүн буоланна маннык кына кына хараҕын тохты тохтатаҕына она привлекает мы привлекаем мужчину То же самое нормальная клетка, вот эта клетка, когда начинает работать, манна тухтара, именно клеткалара здоровой, күүстээх буолар, энергетический. Аны буллаҕына, өскөтүн буллаҕына туох чүөчэ эдэр эрдэҕиттэн туора проблемалаах буллаҕына киһи энергията хайдах хамсыырый бу манна. Бу яичниктар Женскай гормонтар маннык үөһэ тахсар, тахсар, тахсар. Манна булана гипофиз диэн баар. Онтон булана уже аллараннан маннык түһэн по позвоночнику бу манна бүөргэ надпочечники, надпочечники маннык түһэр. Манна тахсарыгар булана били яичники. Оттон манна булана бу куртах анныгар туох баар? Поджелудочная железа. Нор. Аха. Онтон бу тахсарыгар буолна бу меммээкэбит. Онно буолна энергия барар. Онтон манна буолна щитовидная железа. Онно эмиэ энергия барар. Онтон туох харахпыт буллаҕына эмиэ железистая. Аха, железистая, онон бу манна эмиэ энергия барар. Онтон хаамый бу манна киһи чөмчөкөтүгэр уонна гипофиз диэн баар. Ол вообще кыра размерынан 0,5-0,9 миллиметров кыра. Бу оннун аннынан сытар. Онно была 10 12 ядра бар. Олор была дирижер курдук киһи организм бардын регулируйдур. Оннук хамсааһын диэн. Именно эн энергиян маннык хамсаан хамсаан үөһэ тахсар тахсыбат буоллаҕына, ол тугун железан үлэтэ эмиэ мөлтүүр. Ону хайдах быһаарыахха үһү? Например, бу манна туохтар бу ыйдааҕыта үчүгэйдик кэлэр, уонна женский гормон үчүгэйдик үлэлээн, ол чүөчэ оҕолонор хайыыр. Онтон сааһыран киирэн бардаҕына бу мантыата үлэлээбэт. Оччоҕуна буллаҕына бу манна энергия киирэрэ эмиэ бытаарар. Ону, например, этэллэр, всю жизнь ырыган этим, онтон буллаҕына ыйдааҕым тохтоотум дьэ уойан киирэн бардым диэн чүөчэлэр хоруктар. Аһым то же самое, потому что үлэтэ мөлтүүр. Или же хронический панкреатит диэн баар буолар. Онтон бу манна энергия киирбэт буоллаҕына чэ түөстэрэ ыалдьан киирэн барар хорукторго. Фиброзно-кистозная мастопатия. Онтон бу манна энергия киирбэт, манна гормон, женский гормон манна туктаатылхана проблема щитовидной железой. Онно дальше киһи сааһырдаҕына очки кэтэрди почти били туохтан плюсовой очки туһун киирэн барар. Онтон манна бу энергия киирэр буоллаҕына туохтуур Там гормон, фито, гормоны радости бар. Ол буллаҕына уже тахсыбат киирэн барар. Оччоҕуна булана сааһырбыт дьоннор туттуллар дии. Кутта, куттанар, ворчливые, уонна туохтан манна наһаа үөрбэттэр, көппөттөр, нервнейдииллэр игин, потому что фитоэстроген, эндорфинов не хватает. Онтон манна дальше по позвоночнику энергия уонна хаамай туга буола бу манна бүөр үрдүгэр шапочка курдук кыра надпочечники диэн баар. Ол надпочечникка энергия тиийбэтэҕинэ, онно гормон тиийбэтэҕинэ эмиэ минерал-кортикоиды диэн баар. Сүһүөх оҥоох туугар действуйдуур. Ол туга тиийбэт буоллаҕына били сүһүөхтэрэ сааһырбыт чүөчэлэр игин маннык ньөхсүйэн хаалаллар да он атахтары атахтары ыалдьар хайыыр туохтуур уонна артроз артрит игин буолаллар дии бу барыта взаимосвязан маннык энергия энергия все взаимосвязан женские гормоны туохтуур онно буоллаҕына бу Бу женскай туохха билигин туга коробката уларыйбыта, онон бу, бу, бу туохтар наһаа көмөлөһөллөр. Если у вас есть проблемы, помимо того, какие вы принимаете гормональные препараты, именно бу маны даже без гормонов маны норматыгар функции желез яичников можно нормализовать. Аны бу маннар именно бура этаж буолбакка, манна бу бүөргэ эмиэ тахсар. Потому что биир тугум да гинекологически туох здоровай, уонна бу маны уктан киирэн барбытыгар циститтиир курдук амастаан туох обострение курдук биэрбит этэ. Онтон икки күн оннук циститтаабыт, ону булан туох буоллум диэн банка иһтээбитигэр буллаҕына банкатын түгэҕэр кумах бөҕө маннык Именно, а? Очищение именно баран, ол бу бүөрүттэн, он мочекислый диэте стенаттан Оннук даже оннук случайдар биһи бу биһиги эйгэбитигэр эмиэ бааллар. Онон чи биһи продукциябыт туохха барытыгар туһалыыр. Онуттан иһэҥҥит, оннуттан финансово эмиэ бэйэҕит иһиэхэ дьоҥҥо кэпсээтэххитинэ ылар продукцияҕыт арый чэпчэкитик кэлиэҕэ. Вопростар? Туох вопростардааххытый? Последовательно баһарыкка тоқолор били хаҥаһаҕалаан эрэр киһиэхэ. Мин холумман таһаҕалаатым. Мантан хаалыыта. Чайная ложка аҥаара хаалаатым дии билигин. Онтон Онно булана бу манна туох диэн баар Өскөтүн аннотация диэн бу маннык Онно проблемалаах ол чайная ложка аҥаара это просто профилактика диэн. А профилактика диэн. Онто булана если вы хотите, хотите избавиться от каких-то проблем, анна хуруллаһыча по чайной ложке 2-3 раза в день. Можно так, да? Да. Манта хаалан, онтон буллаҕына уже бу манна киириэххэ сөп, если гинекологически, онтон бу маны эбиэххэ сөп. Аха, онно бу эн курдук ааҕыман, бу буллана ас курдук. Эн, например, биир күн аһыыбын, биир күн аһаабаппын диэн буотахпыт да. Бэйэн били кэтэнэн самочувствияҕыттан көрөҕүн. Например, миэхэ буоллаҕына биир чүөчэ кэлбитэ. Маннык тот раз эмиэ кэпсээбитим сүрэх сүрэҕэ ыалдьар. Хаҥара-хаҥара тохтуу-тохтуу хаҥарар этэ. Потому что сүрэҕэ олох мөлтөх. Сердечно-сосудистой недостаточности. Ону көрөн бараммын тохтаабытым. Биирдии шприц ылаар диэбитим, биирдии миллилитр, потому что ну, как-то интуитивно онно просто көрөн бile наһаа ити аллергиялаах, наһаа давлениелаах, үрэхтэри дьэри кыраттаһаалыт. Это вы относительно здоровый была дии. Оннук туох ол постельный клин курдук батах Оһолин чайной ложки. Может, пол, чай, пол чайной ложки. Ага. Два раза ага. можно. Онтон уже переходит и чайную ложку и два раза. Онно бэҕэт кэтэнэн көрөҕүтсүн. Ото ол чыычаҕа баланы мин билигин биир лосканы хатаан испэт эппэҥнээн киирэн барар. Лоска аҥаара, пол чайная ложка ити били маннык варить бу маннык туохтар бааллар бытта ити. Пластмассовый. Стеклянный ити били варень сахар кутар маннык бара стеклянный. Оннугунан иһэр. Уонна ковидка игин буолан вообще этер биир реанимация быт этэ. Ону маннык перегородка курдук тохтоон баран. Эдэрдэр киирэллэр уонна анараа дойду баран хаалаллар. Эдэрдэр киирэллэр баран хаалаллар. Мин аны эппэҥнии сытабын уонна бу мантыйбын олох иччи киирбитим диир. Киирэн иһим би Иһэ сыппыт. А? Иһэ сыппыта. Бу именно просто питательный тут. Питательное, ага, именно били клеточное питание было, именно сосудтарын поддержка выхытан, он именно подбирается индивидуально. Аны, например, серьезно ыарыылаах буоллаххына бу манна эрэ буолбакка иммунолюксигин барытын комбинированный. Онно иһэн баран кэтэнин көрөҕүт. Например, была мин били оттон уже хороҕор всякие проблемы тоже бывают, очон били комбинациялан хасырда бу маннык, вот такие үчүйдүк утуйахытын баарар буоллаха бу маны Smart Lux. Или же хорохторго бу Smart Lux хасырда истэхтэринэ күнү быһа үчүйдүк энергиялаах дьылыр. Ону барытын бэйэҕит кэтэнэн көрөҕүт. Хайдах, маны истэхтэринэ хайдах диэн. Онтон бу бу маны буллаҕына бу эмиэ основа бу манна умар бу манна өссө атын составтардаах. Онно буллаҕына ити билигин коллаген дии биһи наһаа тохтубут. Коллагеннаах крем дии машинкабытын иин тохтуһатыбыт дии. Аны булана бу манна булан именно пептиды уонна коллагены бар. Ол аата способствует омоложению уонна подтягиванию внутренних органов. Бу составтара. Быстрейдерга. Ну, потому что бу биһи бэйэ-бэйэбит эмиэ көрсөбүт. Бу постоянно бальзам иһэ дьоннор. Ну, например, хаартыскаҕа одноклассниктарбыт иин көрдөхтөр. Биһиги наһаа биллэр онно, потому что буланна мин биир били оскуоланы бүтэрбиппит биир ол сыла буолбута. Онно баран бараммын Сорох одноклассник кимитээ диэн көрөбүт, потому что көрбөтөҕүм наһаа рап буолан булланна били олох нэһииччэ хаама сылдьар. Конечно, седой баттах баар буолла миэхэ эмиэ баар. Омарын уонна били тугу да испэт буолан били буоланна гормоннары тахсыбапа тиис сүһүөхтэрэ, тиистэрэ барыта олох саккыран хаалбыт курдук. Ону именно бу биһиги бэйэбитин таптаан, туохтаан көрүнэн маннык иһэ сылдьыахпытын наада. Оттон, конечно, сыаналаах, ону булана проблематтан тохтуурга булана аҥаардас манна эрэ буолбакка быраас биэрбит эмтэрин эмиэ комбинация. Но именно быраас биэрбит эмтэрэ побочнайдах. Ол побочнайын үчүгэйдик таһаарарга бу биһи продукциябыт туох да үчүгэйдик көмөлөһөр. Оттон бэйэбэр даҕаны наһаа элбэх случайдаахпын, потому что буланна 22 сыллаахха буллаҕына бииргэ төрөөбүт убайым ковидтаан баран киниэхэ бу маннык ыйыын ыттаҕым дии. Он булана олох уу испэт этэ. Маны иһэн баран били элбэх ууну иһэртэххин дьалкытан биһи например баттахпы уунан баран уунан дэлбэх хайгыбыппыт да оннук курдук биһи уганы иһэн бараммыт элбэх уу иһэртэхпит. А? Иһэр кэмҥэ в течение дня. Потому что хаҥар киирэн баран ону сылдьар буоллаҕа дии. Онтугун били суурайан үчүгэйдик баттахын шампунтан уунар курдук эмиэ ууну элбэхтик иһиэхтээх. Ряд били правила диэбит курдук. Ону кини маннык туохтаан баран олох уу испэт этэ. Онтон буланна ол хаанын наһаа хойдон туохтаан инсультан хаалбыта. Ону санавиацияны манна улаттарын оттон эпэрээссийэлэппитим даҕаны онно сүүрэ сылдьан мин бэйэм ковидтан хаалбытым. Это балыыһаҕа медицин республиканскай балыыһаҕа онно ковид туга буоллаҕа дии. Онно чэ үлэлээбит буоламмын төһө да киллэрбэттэн иһин кыргыттары туохтаан онно киирэммин бэйэм ковидтан хаалбытым. Ковидтан баран ядреный ковид, видимо, захватила наһаа туох да кыадьыбытым это икки күн температуралаабытым. Ону кини быстан хаалбытыгар хатан атаарсыбатаҕым, ону ыалдьан ону дьоннор тубуйуом диэмин барбатаҕым. Это было в феврале месяце. Оттон март ыйга буллаҕына, арай 8 марта оҕолорум кэлэллэргэ форточкабын арыйарабын ас астаабытым. Вот так. Уонна бу өттүнэн тубуппун маннык корпуска бу бүттүгэр. Үрдэрбиппин дии санаабыт. Онтон буоллаҕына манна хайдах тугум очоҕоһум ээ очоҕоһум буолла ойоҕос ойоҕоһум өйдөрүм үрдэрбиппин дии санаатым. Ол баран били хаамарбар бытаан баайдык хаамабын уонна одышкабын туора бүгүн быһылаах тимин баран экигэ уһуллаттым. Оны бу маны иһин буллаам диһин бир. Оны булан ону көрөн бараннар однокурсницам хайдах сылдьаҕын диэтилэр. Ол хайдах диибин аны үрэҕин тохтуу-тохтуу барар эбит диэтилэр. Аритмия бөҕө. Ону олох да билбэппин. Именно бу маны иһи бу. Онто булана хатта утуйа таарыгын оннара дойду барар состояние сылдьар эбиткин диэтэхтэрэ дии. Ото ол аритмия күүсүрбэ пульсум онно булана Резко түһэрди. Уонна били аритмия диэн аритмия диэн именно сүрэх тохтуу-тохтуу барар диэн. Аритмия это называется аритмия. Ону булан да димит соһуйдум ахан, потому что тохтаабат этим. Именно ковид ол били тохтаатаҕа дии. Уонна стресс все ж таки 65 сааһыгар эдэр соҕус буолла баран халлаат. Онтон бу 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 тугу ыламмын буланы чэ биирдии лосканнан күҥҥэ үстэ түөртэ истим биир неделя. Ону холтер диэн баар. Холтерга ыытаппыт онно миэстэ суоҕа ол биир неделя кэтэстим уонна ол неделя иһигэр бу манныгы истим. Күҥҥэ үстэ. Күҥҥэ По чайной ложке. По чайной ложке. Это чайная ложка будет колпачогуна. Колпачогун маннык кута-кутабын истим. Холтерга барбытым кэннэ били нагрузка аҕыс этэ мин ахсыс этээскэ олоробун онно били сатыы биирдэ хааман тахсыахтааххын. Онно таҕыстым хайаатым онно баран холтербын уһуттарбыта эн тугу кынныҥ диэн аны байсан кэллилэр. Ох, тугу да испэтэҕим дии. Тоҕо ядыгын тугу билэҕин вообще аритмииппин да ох диэтэ. Именно бу маны. А именно, ага, именно оннук тохтаан, он буланы ото медик киһи быраас быһыытын өйдүүбүн, аритмияны булланна били норма киллэрэргэ минимум 3 месяца надо. Мин биир неделя иһигэр норма киллэрэн кэстэҕим дии. Ону буолан просто били хас киһи бэйэтин кэтэнэн истэн истээһин диэн билин истээһин диэн бар буолуохтаах. Например, бу мин бүгүн турдум, туалеттаабатым, туалет тоҕо туалеттаабатым диэн анализтыырбыт буолуо дии. А мин бэйэ туор наһаа лишний иһин кэспиппин игин диэн. Или обычно били бырааһынньык кэнниттэн дядялар хороҕор хотулаа да хотулаа буолар. Переборщик буолаа диэн аргын иһэн дудуктан. Оннук курдук иһи бэйэҕитин маннык иһи-иһэҕит анализтан иһиэххитин наада. Кэтэнэн көрөҕүт. Дозатын подбирать Хорохторго буолана этэмин ди бу бу гармонияны иһиллэригэр ол 15 капляҕа утуйа сылдьар буолбуттара, хорохтор бу ыраарылар вообще тохтообуттара буолана конечно оннук действует Омаран буллаҕына наһаа перебарщивать тоже не стоит. Это да. А ну Мен буллаҕына Подожди, ну что? Разрешаете? Ити эн ыгыргыттарыгар группа бар буолаа диye. Он уруйаллар. Ыксыллар аҕай били барахсаар барахса айахтыы час аҕай халыыгар бэйбат экалын охсоллор диэбит ыксыллар хэ. Ону били ол дьэ үстэ эҥин уже хатамматаан гайда дьэ видео өйдөнөллөр. Бээрэ тугарыгыны ханаада диэтэрсэ. Ону ыйытабын туох ырылааххын эҥин диэнчэ. Ону хорохсоннор псориазтаах булаллар, хорохсоннор хааннара хойуу эбэтэр бүөрдэрэ кистаалаах иһин диэн курдук Ол гынан баран кинилэр быраастар, репродуктологтар атын органнарга улаханнык Наадыйбаттара. Только яичник, эндометрий трубы бүттэ. Как будто отдельное государство. Ол иһиттэн допускают тиэ били экалын хатылар, экалын хатылар, хатаммат, хатаммат. Оны баар хатырын группаға что женской системе отдельно олорбот кини хирастаах атын системелер кытта диинэ. Атын системелер битин ону интимэллэр угунан баран дьэ ол анализ подделка подделка экология диэн баран наверное конечно. Били ол тутугулар не в норме, прогестерон. Туох, просьбалара улахан. Ага, он ола били ханааларга как будто от этого не зависит беременность диһанылар курдук Ону аны быраастар буллаҕына ол атын органнар эмиэ наадыйбаттар. Онтугаан чалаатна баран туоххун эрэ дииллэр буолла. Туохтан үөрээччилэри обычно Анемия. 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 дииллэр. Ол билээҕин да. Витамин D. Ага, витамининан. Йодомарин. Ага, йодомарин, оны баран А так булаана в основном атын органнар системаны наадыйбаттар, ол иһин элбэх туспа неудачный эко бар. Ол мен булаана быраастар онну гыммат булахтар, бу киһи билбэт, бу киһи биэстэ эколаммыт, тоҕо хатамматый быраасты ким да билбэт. Атын надо бальзам бэйэтэ булан ылар. Булан ылан Ол доктора. системаҕын биир системаҕын көннөрүө, оччоҕуна атын системэлэр көнөн, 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 женская диэн общая система еще булан, эко точно 100% хатанар диир. Быраастар быһаарыллар. Эти невропатолог отдельно, терапевт отдельно, бүөр отдельно, барыта отдельно. Ол иһин дьоннорун быһаарыллар. Барыта. Ну да. Оттон киһи хаана, например, хаан биир эрэ орган туохтааҕар туллаҕа Киһи хаана булларына барыта органҥар барытыгар хамсаан туттар. Ону буллаҕына именно киһи хааныгар булана кир-хаах хойуу аны иин бу шалаа киин баар булана ол буллаҕына ханнык эрэ органҥа быаргар да туоххар да ытар элбэх буллаҕа кир-хаах. Ону буолан иһин биир кирэ-хаҕа буланы бу именно кэлэн иишиккэр эмиэ охсор, потому что ол функцията мөлтөөн киирэн барар. Хааныттан. Аны бу биһиги туохтар буоллаҕына например, тот же, ну, туга буоллун, очоҕос буоллун, да, например, очоҕуска. Очоҕуска буллаҕына ас буһарар ферменнарын уккуллаҕына иммунитетын ити билигин ону уже үөрэтэн киирэн, оннук билигин ферменты, антибиотик кэнниттэн обязательно ферменты иһэри уже билэллэр дьоннорбут да. Барыта оннук взаимосвязано. Аны хорохтор буллаана эти особенно подростковом периоде эти прыщик иин тахсар дии. Прыщик тугуй это загрязнение именно кишечника организма. Ага, он был дьэ хырыйдарын хунаһатаан туохтыһатыллар, а на самом деле сбой кишечника и гормональный фон, потому что это отражается было в первую очередь в формировании как мужчины или как женщины. Гормоннары онньон киирэн барар. Подростковый периодка была бы обычно прыщик. Онтон булана маннык сыдьаарын уже подростковый уже давно ушел. Умарытын бир прыщиктанар буоллаҕына, это кожа самый улахан выделительный орган. Искэр кир хахтар буоллаҕына киһи бу кожатыгар эмиэ онон манан тахсар. Сорохторго прыщик курдук, сороххо нейродермит диэн ааттыыллар, сорохторго псориаз диэн. Псориаз это что? Это грибки. Грибки, которые оседают в кишечнике, она была били туалеттырбыт биһи көрбөт буолар состав что там. Онтон бу лишний буолла уже бу икки хаҥар оннук полностью баар буолар. Ону На данный, на сегодняшний день мин санаабар, ол элбэх эка хатаммыт атарбыттарга, ну, мин санаабар, единственное спасение надо бальзам диэн. Почему? Потому что атын продукция араа элбэх дии. Эти же ханныктар бааллар. Айтет дииллэр, иһэллэр, витаминеллер, тугээлчик аптекаттан витаминеллер, чыбыраахсанаахтар ити Гринвей, Амвей, ити Гербалайф, баалар бытта дии. Олор булаана комплексно киһи доруобуйатыгар барытыгар действуйдаабат. Барта. Оттон, например, атын да фирмалары, атын фирмалары ылан көрдөххүнэ, например, этэллэр, вот это действует на сердце, это было почечный, это было для кишечника, индия. Эти айда эпкетер. Бу туох буоллаҕына биһи продукциябыт там, где слабо, именно буланылар, ырастыр, ырастыры буолана бу перфекта люкс ырастыр, онтон ырастамыт клетка норматыгар кииргэ бу Виталий делюкс бу маннык арахсар усиленно. Онтон бу манна барыта бар. Спрей концентрат. Ону буолана ити биир пшиги буолана 5 10 литра диэн. Ону биир пшиги 5 литра ону постоянно иһит киһи киһи буллаҕына били хаанын ыраастыыр, хааҥҥын ыраастанна даҕаны ис органнарын барыта ырастанан киирэн барар. Ага. Аны pH кислый 7,2 7,35. Ол туохха буоллаҕына кир-хах органнарга билет. Чайникка хаалбыт курдук ону барытын маннык постепенно ырастаан киирэн барар. Орохторго булана түргэн баайтык дьайар, орохторго бу бытааннык. Это тоже зависит, насколько организм чувствительный или же насколько организм загрязненный. Онтон зависит. Мин урут атын фирмаҕа үлэлии сылдьыбытым. Постоянно баат иһэр этибит. Онно буллаҕына били иһэн бараҥҥын тугунан бэрэбиэркэлииртинэр ытыскар состав каротиноиды. Каротиноид диэн ол аты витамин. Ону постоянно иһэбин иһэбин онно тохтообот. Постоянно у меня низкий показатель буолааччы. Хас буолааччыны? Вообще он хүүрбэҕэ хүүрбэттэн нэһииччэ тахсааччы. А в норме биоһун. Биоһун диэн ол ат организм барыта витаминизированный крепкий диэн, крепкий клетки. Ону наһаа сөҕөр этим. Мин элбэх баай дозаны иһэбин диэн. Ону булана именно бу капсула онно была капсулалар. Капсула киирэн буолана киһи растворяется эта капсула в кишечнике. Кишечниги мөлтөх буоллаҕына ол киирбит витаминнаргыттан всего лишь одна сотая, одна, одна четвертая. Вот ага, кишечник мөлтөх буоллаҕына. Онтон бу, бу биһи продукцияларбыт подъязык тохтаатаххына тут, тута түстэххинэ сразу хаҥҥа киирэр. Онно хаантан уже били атын В этом уникальность. Атын, атын, атын туохтар эмиэ үчүгэйдэр. Например, продукциялар. Я ничего не говорю. Только кишечник мөлтөх буоллаҕына, ол, например, биир тыһыынчаны, например, биир тыһыынчаны иһэбит, кишечник мөлтөх, ол биир тыһыынчаттан биир мөһөөҕө, икки мөһөөҕө действует, аҕыс мөһөөҕө булана мин туалеттан таһааран кэһэбин. Оннук курдук. Оттон каждый индивидуально, мен, например, кишечнигим мөлтөҕүн билэбин. Төһө да бу билигин иһэ дьыбытым кэннэ була эмиэ, ну, из своей практики, потому что наобум диэбэппин. Бу кыһын декабрьга буланна ну, общалась с женщиной, которые туохтан из теплых стран кэлбитэ. Наһаа ыалдьар ыалдьар этэ. Онтон ыалдьыбатаҕым, онтон кини кини кытта сылдьыбыт чүөчэлэр дьылгы ыалдьыбыттара. Онтон били маннык общение диэн курдук постоянно били сылдьаарым я заразилась опять-таки. Ону булана хаҥа дьыл буолан эрэр. Аха. О дьэ хаҥа дьылга бу ыалдьан баран сылдьабын да температурам 38, 39 олох төрт гына быһа сыттым уонна олох ну, видимо, коронавирус, но другой этиологии, потому что нюхааһын барыта баар обаяние, осязание барыта баар этэ. Онно чэ түргэнник эмтэнэрим антибиотик испитим. Антибиотик мин испэтээн хүрбэччи почти буолла. Антибиотик испитим кэннэ таһаҥа дьылга иһин тохтаабытым, үһү өлүҥ үчүгэйдик ааспыта. Ол баран ол антибиотик буолан сразу очоҕуспар хаайбыта. Очоҕуһум бааһыран киирэн барбыта. Приступ курдук киирэн. Мне пришлось потом еще лежать почти две, 2,5 недели в больнице, восстановить вот кишечник. И до сих пор мин билин постепенно восстанавливаешь, потому что язва үөскээбитэ, онтон доктор постоянно Аны ол флоратын восстановить мне потребуется, ну, 3 месяца минимум.